Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arifa, foila cúrut aijja Al Vision hóboror surhi. BJP ókkolottún aró bicí zulum gorér noiya force ókkole. Hókumote inkar goijjé Arkan komicónar muhálefi. Bidecór hóboror surhi. Yomenor roket hamlat Saudi gura fuain duizonor mot. Tuba gora gilde Dhaka resturantot hamla goróyar mot pulisor gulit. Hóboror húlasa. Mongdu Krenot BJP r zagat aiccé dé noiya special force ókkole BJP ókkolottún aró bicí zulum gorédde hían farattú hóbor faa giyé. August macór 26 tarikor hañzinna BJP r zagat ze force gín foóñsaiye hítarar hoór Lungthungor hoóror dhoilla. 27 tarikor biínna lóti cúru gorí rastat solafira gorédde Rohingya ókkolore becá-becí zulum ókkol gorér. Mongdor doinot bekkúnottún aró zulum gorédde fulic ókkolor bútore Godusorar ful adde Pengtuprangor fulor gáñthir fulic ókkol ek nombor zaloiya bóli hoiyé. E gáñthi yíanor dhákottú arekkán noiya gáñthi bañder, zinot boiyóre fulic ókkole ek farattú arek farat aza gorédde Rohingya ókkolottú thok kenja cek gorér bóli hoói zalafura gorédde hían zana giyé. Ar gáñthir fulic ókkolor torfottú hoiyé dé ki, tuáñra kalla ókkolore añáráre zalaibólla óurottú di feçáiye, cói nofaredde óile mone saá dé hé riport gorógoi, Kofi Annanor hañsé riport gorí faribó bóli hoiyóre becá-becí dók ókkol lagar. NLD r hókumotor torfottú Arkanot soledde mamla híinoré hól goríbolla Kofi Annanor dhaigua Arkanot nofoóñsibar age lóti Rohingya ókkolore dók lagaiyóre nizam mari rakíbolla ham íin gorér bóli Thonor insáni hókkor torfottú zanaiyé. Arkanor mosolar hól tuaibár mocuwara dibolla UN or furan Secretary General Kofi Annanor fuati ar kessú bidecí membar ókkol loi zibá komiti banaiye, híanore Mogor ANP parti adde kessú siyasi parti ókkole hál hári kur goral bóli hoói sual dhaillé. Lekin híba faisalar komicon no, mocuwara dibar komicon bóli hoói hókumotor torfottú muhálef gorédde siyasi parti ókkolore inkar goijjé. Arkanor mosola ehónor thaimot baárloi taallukat rakéde mosola óigiyegói, ar Bormar decór baárgua polisi mutafek bidecítte membar ókkol komiconot luwa foijjé bóli hoiyé. Kofi Annanor soddarit mocuwarar komicon banaiyé dé híanot kessú Rohingya parti ókkole estekbal gorí boiyannama nalaiyé dé híanot Enjiniyar Abu Taher Safe social midiyat hotá hoiyé dé héçe kúci zahir nógoré, ar Rohingyar am mosolat hás hás rai nodi jomhúri rai donnan beétor accíl bóli hoiyé. Héndilla komicon gat honó Rohingya nolodé hétolla rugi sára dhaktoror dabai gorér fán óiye bóli hoiyé. Komicon híbaye Rohingya ókkolottú zorurot óiye dé mosolar hólor uore mocuwara dibou dé hétolla híbat Rohingya membar noloileyo híbaye mocuwara dibar rastagan Rohingyar monzil moksodot foijjonto keén gorí loizai faribóu hían Rohingyar ham goróiya ókkolottú jomhúri solla gorí kélai zana foribóu. Ar noóile goltir hozzo zindigibór fúzat táka foribóu bóli Enjiniyar Abu Taher Safe koumor sordar ókkolore húciyari zanaiyé. Bidecór hóbor. Yomenor híkkattú mara giyé dé uggúa roket Saudi Arobor doine Najran elakat gór ekkanot fori duizon gurafuain mara giyé, zere aró fañszon zohóm faiyé dé hían Saudi Arobor midiyar torfottú zana giyé. Ar manúicgún bekkín ek femilir dé híano zanaiyé. Saudi force adde Houthi Shia bagi ókkolor mazé fottí din border elakat roket adde mizail maramari sole. Yomenor górgór lorait dec bidecí mani loiya hókumotore bedorbila gorí felaiyé, ar Houthi bagi adde furan presidentor armi loi Saudir sordarir tole ettehadi force loi lorai gorédde hé mokat Al Kaida adde ISIS e decór doin hañsat théng golai diyé, ziyanor zoriya Yomenor halot aró bicí hóraf ói giyé. Bangladecór Dhaka cóoror gór ekkanot fulice operecon solai tin zonoré guli maijjé. Zere gelde macór resturant ekkanor hamla solai 22 zon manúic moot óiyel dé híanolla ek nomborot cuba gora gilde atongbadio mara giyé bóli hoiyé. Añára tin zonoré guli mari mari felaiyí, zere Tamim Choudhury yó asé, zibá JMB lidar ar zar icarat Gulcanor hamla ibá óil bóli senior police officer Sanwar Hussaine AFP news agency re hoiyé. Hé hamla ibát 18 zon bideci ar dui zon pulic uddá loi 22 zon maincór moot óil. Dhákattú 25 kilomitar dure Narayanganj cóorot cúba gorá gelde hítarar fúañti 1 gonthá foijjonto pulise gulir lorai solai baade mora lac tinuwá tuwai faiyé buli Huséne aró hoiyé. Narayanganj cóoror gór ekkanottú cúba goijjíl de atongbadi ókkol táikkil de híyan sur hoó hóbor faiyóre fulic ókkole zai serendar goitté hoil, lekin hítara serendar nogorí fulic ókkol loi 1 gónta foijjonto AK-22 raifel loi lorai goijjé. Yar baade góror bútottu tinnúa mora lac faiyé de híyan fulicor dhoóñr AKM Cahidul Hoke hoiyé. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.